Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata jilanaka, munata kullakanaka, taqi aymara laxra parlt'asiri creyente jilatanaka. Khitinakatix todavía janira Diosar uñt'ktan, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsma mä kutimpi. Jumanakan jilatama, hermano Lino, aka sábado willta qhantatina. Niyawa 5 urunaka ratuki saraqaraki aka marzo phaxsinxa 2022. Jay ukhamaw jali tiemponakaxa, munat jila, munat kullaka. Kunjamakisipktas jumanakaxa? Creyitanwa ki Diosampixa, taqikunas walikipuniskpachaw. Claro, aka janchi jakañan janipuniw walikamäkitix. Janiw sumakamäkis, siemprepuniw utjaraki jan askinaka, a vecesaxa utjarakiwa usuñanaksa, problemanaksa, utjapunirakiwa, porque ukhamaw aka uraqin jakañax, qalltatpachaw Diosax satayna, Génesis librotpacha, que aka uraqix yasta maldecitawa, ¿no? Maldecitawa. Entonces, Diosax siw aka uraqinx, siemprepuniw utjan jumanakanx llakisiña, siw, llakisiña. Pero nayaw jumanakampiska, nayaw jumanakan chuymachirimätxa, siw Diosax. Ukhamasti munata jilanaka kullakanaka, khitinakatix ist'asipkta, suyapxarakta aka programa aymara, taqi aymar laxra parlt'asiri jila kullaka. Kawkha chiqanakantix ist'apxtaxa, taqi jumanakaru mä kutimpis Jesucriston sutiparu arumtanipxsma. Más que todo, khitinakatix ist'apxtaxa, Radio Tercer Éxodo. Ya, aka Altupata lugaratpacha, La Paz departamento, Bolivia uraqitpachawa parlt'asktanxa, taqi aymar laxra parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru, Diosan arupa. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqisti mayacht'asiraktanwa Radio Red Wankani. Ukasti 104.3 FM, ya, 104.3 FM, Radio Red Wankani. Jay ukampiw mayacht'astanxa, ukhamaxa taqi Radio Red Wankani, Perú lugarana, jila kullaka, khitinakatix suyapxta, khitinakatix aymar laxra parlt'asiripxta, jumanakarusa arumt'atäpxtawa Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiwa kawkiri jilatatix aka Radio Red Wankani, jupax sarantayaski, Wankani, Perú lugaranxa, juparusa arumt'araktanwa profesor Jubileo Alarcón. Diosax jumarux bendispan, munata profesor. Diosaxa bendispanay taqi puntuna, ajayuna, janchina. Ukhamasti, aka alwatanxa, ratukirakiwa, Diosan arunakapar puriñäni, porque aka radionx tiempox jalakirakiwa. Jisa, ukhamasti, alaxpach Dios awkithaya mayt'asiwayañäni, ukat Diosan arunakapa liyt'asiwarakiñäni. Porque ukatakiw aka programax, siemprepuniw aka programanx apantanxa, Diosan arunakapa. Janiw kuns jiwasax parlksnati, ni amuyusa, ni cuentosa, jan ukax Diosan arunakapa. Uka Diosan arunakapawa alman manq'apax. Uka Diosan arunakapawa jaqin almaparux ch'amanchi, jaqin chuymaparuxa k'uchirayi, kusisiyi, gloria a Dios. Ukhamaxa Dios awkithay mayt'asiwayañäni aka alwatana. Alaxpach akapach luriri Señor Jesucristo, aka alwatansti jumaruwa yuspagaransma, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpacha. Jumaw todavía permitista mä alwampis aka radion jikxatasiña, ukatsti juman qullan arunakama arst'awayaña. Khitinakatix suyapxi aka programa markaxa mistunxam, tanto aka Bolivia uraq tuqinsa, Perú lugaransa, ukhamaraki Brasil, Argentina uksa tuqinakansa, Dios Tata jumax bendist'amay taqi uka wawanakamaru. Ukhamaraki Señor, aka alwatanxa bendist'arakim kawkïri wawanakamatix aka radion irnaqapxi. David, ukhamaraki Álvaro, Daniela, ukapachparaki Carlos, Beatriz, taqi jupanakaruy bendist'am, jupanakawa irnaqapxi aka radion wali alwata. Taqi programanakan, Señor Jesucristo, jumaruwa mayt'sma, uka wawanakamarux ch'amañcht'am, uka wawanakamarux Señor churam fuerza, valor, juk'ampi trabajt'apxañapataki, arunakamax aka radiot mistañapataki, parlataskañapataki. Ukhamarak aka radion kuna maquinanakatix utji ukanakas jumay Dios apnaqt'am. Jumaraki Dios awantkir tukt'ayarakim, Señor. Uk maywaysmax, Dios Tata. Ukhamasti aka alwatanxa taqi ist'irinakan chuymanakap jist'art'am. Amuyunakaps ukhamaraki, ukat jupanakax entiendin, kaptan, kawkir arunakamatix parlt'ataski taqi ukanaka. Señor, yuspagarsnawa, jumax aka qhip qhipa tiempona, aka suma arunaka qhanañchapxista. Jumax aka tiemponx, último tiemponxa, según qillqatanakamarjamax, prometitatawa nanakaru khithaniña mä sirvirima, mä profeta, uka tuqi taqi imantatanaka qhanañchuñataki, uka tiemponakanwa jakasiptxa, Señor. Jay ukatwa aka radio tuqix apanipxta, taqi wawanakamataki, aymar laxra parlt'asiri, aymar markataki, aka qullan arunakama. Ukhamax aka alwatanx yanapt'itay Dios, jumay aka qillqatanaksa permitt'arakita liyt'aña taqi ist'irinakataki. Ukham sasaw Señor mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpanay. Bien, hermanos, ukhamaxa amtasipktawa nicha, pasirix parlt'asiwaytanwa, kawkhantix alaxpach Dios Awkix sawayatayna. Nayätwa thakixa, nayätwa chiqasa, nayarakïtwa jakañasa. Gloria a Dios. Uka importante arunak alaxpach Dios Awkix arsuwayatayna, kunapachatix jupax aka uraqinkana, uka tiemponakana, ukawa registrata aka Santa Biblia, Diosana qullan libropana. Mayampiw liyt'ani, porque uka tuqitwa parlt'asiskakiñän juk'ampi. A ver, thaqt'asipxamaya Evangelio de Juan, capítulo 14, verso 6. Ukaw jitatwa liyt'asiñäni, kunjamti pasirix liyt'astanxa, mä kutimpis liyt'asiskakiñäni. Akham sasaw así, Evangelio de Juan 14, verso 6, castellanun. Jesús le dice: "Yo soy el camino, la verdad, la vida. Nadie viene al Padre sino por mí". Gloria a Dios. Dios bendispan arunakaparu. Kunja kusisiñas, y kunja musq'arakis, y kunja qullanas aka qillqatanakax. Jisa, walja thakinakaw utjaspa. Kunjamatix pasirix liyt'astan Proverbios libronx, ¿no? Jaqinakarux pareciw kawkir thakinjamtix sarkix ukax chiqa aski thakkhama. Pero tukuyapasti jiwañaw, ¿sí o no? Ukat may kutimpis aka alwatan jumanakaru jiskt'añ muntan. Kawkir thakinjam saraskta. Jeremías libron pasirix liyt'awaytanwa. Ukaw jan Diosax sixa, thakiw janakar sayt'asi. Ukatsti uñatatasim uksa aksa. Ukatsti jiskt'asim, nayra chiqa thakïki. Ukat jiskt'asim. Y ukanjam saram. Ukat jumax jikxatäta samaraña almamataki. Gloria a Dios. Ukhamax parlt'asisktanwa, uka p'iqincht'äwit, uka tema sata castellanox, ¿no? P'iqincht'äwit parlt'astanxa, yo soy el camino, la verdad y la vida. Dios Awkix ukhamax sawayataynawa, nayätwa thakix. Nayätwa chiqax. Nayätwa jakañax. Gloria a Dios. Kun jakusiñas. Taqi thakinakaxa jichhürux uñjtan, más que todo campo, provincia chiqanakan thakinakax utji. Uka thakinakaxa wali importantepuniwa, mä markaru, mä markaru puriñataki. Mä markat sartasax yaqha markaru puriñataki. Thakix importantepuniwa. Janchinxa. Jisa. Pero jichhaxa ukax janchinawa. Pero mä verdadero qhapax marka utji. Ukasti Diosan markapa, Diosan reinopa, wiñay jakañ marka. Kawkha markantix janiw utjkaniti ni jiwaña, ni usuntaña, ni ayquña, ni chuymankiptaña, jan ukax wiñaya wayna tawaqu. Mä qullan marka, Diosan markapa, qhapax marka, reino de Dios. Ukat ukax Padre Nuestro ukankarakisa. Padre Nuestro taqinxa yatstanxa. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre y venga tu reino. ¿Ve? Venga tu reino. Uka qhapax markan, uka qhapax qullan markan jiliri, jiliri, jiliri reyixa, ¿khititaynasa? Señor Jesucristo. Jisa. Jichhax uka markaru, uka markaru puriyiri thakixa maya sapakiwa. Maya thakiki utji. Uka markaru puriyirix. Janiw yaqha thakinak utjkiti, janiw kawki chiqas purkasmat jumax. Uka Diosan qhapax markaparux, qhapax reinopa alaxpach lugararux janiwa. Uka wiñay jakañ markarux janiw utjkiti yaqha thaki. Ukarux solamente Cristo tuqikiw pursnax, Señor Jesucristo tuqi. Y Señor Jesucristosti qullan ajayu, Señor Jesucristosti jakkir arurakiwa. ¿Ve? Entonces, jupax thakïchixa, entonces, juparu makhataña wakisi, arupa ist'aña wakisi. Ukat jiwasaxa, uka thakir puriñani, ukat uka thakinjama sarañanixa. Jichhürux creyentenakaxa, espiritual vidanxa uka thakin jikxatastanxa. Alaxpach Diosan markaparu, reinoparu sarantasktanxa. Jisa. Claro que aka uraqinkkasktanwa, ¿no? Pero ajayunxa jiwasax sarasktanwa uka thakinjama, uka k'ullk'u thakinjama. Ukax jan taqins munata thakiw, ¿no? Ni munkit mayoría. Chachas, warmis, waynas, tawaqus janiw uka thakinjam sarañ munkit. Porque uka thakixa wali k'ullk'uwa. Pero uka thakiwa Jesucristox. Uka thakiwa wiñay jakañaru puriyiri thakix. Ukatwa Diosax aka qillqatapanxa sixa, yo soy el camino. Nayätwa thakix. Nayätwa thakix. Wiñay jakar markar purir thakix. Nayätwa, niy yaqhax utjkit siwa. Kunja ukax kusiskañasa. Jichhax jumax jikxatat uka thaki. Uka thakinjamat sarantaskta ajayunxa, jan ukax yaqha thakikcha. Uñtawaytax. Thakinakax utjarakiw bastante. Jis, jaqix mä thak apsusi, maynix mä thak apsusi, maynix yast yaqha thak apsusi. Ukhamaw. Pero Diosan arupax siwa, nayätwa siwa Diosax, nayät thakix. Entonces ukhamax Jesucristoruwa p'achisxañasa, aruparuwa jiwasax p'achisxañasa, munañaparuw jiwasaxa sujetasxañasa. Jay ukhamankiwa uka thakinjamax jiwasaxa sarañäni hasta que qhapaq markaru puriñkama. Kunja kusiñasa. Ukat pasirix parlastanxa, ¿no? Walja textonak liyt'awaytan pasirix, seguramente jumax ni anot'aspachätaw. Pero aka alwatanx muntan parlaña payïri aruk ukat, porque payïri arunxa jupax chixay nayätwa chiqax. Nayraqat jupax siwa nayätwa thakix. Ña ukatx parlastan, kunas thakix, khititaynas thakix, taqi ukanak. Jichha ukxarux jutiwa, nayätwa chiqax, ¿sí o no? Yo soy la verdad. Así que uka chiqat aka alwatanx parlt'asiñäni, verdad. ¿No? Verdad. Jaqix jichhürux taqiw jiskt'asi. Khitirakipach verdad, ¿sí o no? Kha iglesiapachach, kha iglesiapachach. Yaqhipax sakirakiw domingopachach, sabadopachach. Jan ukax jaqix uksat aksat thaqtix kawkiripunipachas chiqax verdaderox nax ukar sarxirikta. Ay ukham jaqix. Pero akaxay Diosan arupax, Diosax sarakisa, nayätwa chiqax. Ahora, San Juan, Evangelio de Juan, capítulo 1, 17, ukanx akham siwa. Evangelio de Juan, capítulo 1, verso 17. Porque la ley por Moisés fue dada, mas la gracia y la verdad por Jesucristo fue hecha. Gloria a Dios. ¿Ve? Chiqpachans leyixa Moisés tuqiwa churatäna. Ukampis Diosan jach'a khuyapayasiñapa, chiqa kankañäki, verdad, chiqäki ukasti, Jesucristo tuqiwa lurt'asi. Kunja kusiskayas. ¿Ve? Uksiwa akan Diosan arupax. Mas la gracia y la verdad por Jesucristo fue hecha. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Janiw jaqi tuqïkit. Janiw teología tuqïkit. Janiw khiti pastor tuqïkisa. Jan ukax Jesucristo tuqiw lurt'asi. Jupawa chiqan chiqapax. Jay ukat uraqinkan ukkhaxa, Pilaton amparapan jikxatasin mä kutix. Cristox katjat prisionero. A ver, uka parte uñxat'añäni. Evangelio de Juan, thaqt'askakim, ukanwa qillqt'atax jikxatasi, ukwa liyt'awarakiñäni aka alwatanxa. San Juan capítulo 18. Ukankaskiw. 18. Gloria a Dios. Y versículo 37. Yo creo que ukhankiw. Mire, Señor Jesucristox katuntatänwa. Maynir sirviripa, arkiripa sañachi. Discípulo, ¿no? Arkiripa, Judas. Ukaw mä jamp'atäwimpi Diosarux traicione. Ukat Diosarux katuntapxi, mä lunthatäkaspas jupax ukhama, mä anual yaqïkaspas ukhama. Kunja ukax llakiskayas. Ukathaw Pilaton amparaparu, gobernador Pilato ukan amparaparux purïna. Señor Jesucristox janchir tukt'at aka uraqinkan ukhax. Entonces, Pilatosti akhamwa Diosarux sänxa, uka parte liyt'añäni. A ver. Mire. A ver, verso 35, ukhat liyt'añäni. Evangelio de Juan, capítulo 18, verso 35, ukat nayraqataru castellanun akham siwa. Pilato respondió: ¿Soy yo judío? Tu gente y los pontífices te han entregado a mí. ¿Qué has hecho? Respondió Jesús: Mi reino no es de este mundo. Si de este mundo fuera mi reino, mis servidores pelearían para que yo no fuera entregado a los judíos. Ahora pues, mi reino no es de aquí. Verso 37. Díjole entonces Pilato: Luego eres, o perdón, luego rey eres tú. Respondió Jesús: Tú dices que soy rey. Yo para esto he nacido, y para esto he venido al mundo. Escuche esta parte, hermano. Para dar testimonio a la verdad. Para dar testimonio a la verdad. Todo aquel que es de la verdad, oye mi voz. Todo aquel que es de la verdad, oye mi voz. Gloria a Dios. Kunja ukax kusiskaya, qullana arunakasa. Kunapachatix Señor Jesucristox Pilaton amparapankänxa, Pilatox juparux wali jach'anak jiskt'äna. Pilatox sänwa: ¿Jumax judío jaqïtati? Uka jilïri teólogo, uka jilïr sacerdotes, pontífices, ukanakarakis katuntapxtamxa. Ukat jupanakaw nayan amparaxkamas puriyanipxtam. ¿Kunarak lurtasti? ¿Kunas juchamaxa? Sasaw Cristorux iskhintana. Y Señor Jesucristosti Pilatorux siwa: Nayan markaxaxa janiw aka uraq aka mundothäkiti. Sitix nayan markaxax, reinoxax aka uraqitäspaxa, nayan servirinakaxax nuwasispawa. Jan nayax katuntatañataki judionakat, jan katuntatañataki. Entonces markaxaxa janipï aka uraqitäkitix. Nayan reinoxa janipï aka mundonkitix. Entonces uk ist'asin Pilatox six: ¿Ukhamax jumax reyïtati, sí o no? Jesucristosti siwa: Jumaw stax de que nayax reyïtax. Jay ukxaruw si Diosax: Nayax akatakiw yurtxa. Akatakiw nayax jutxa aka mundurux. Kunäkitixa chiqa, chiqa, verdad, ukat arsuri, qhanañchiri. Y taqi khitinakatix uka chiqankixa, khitinakatix chiqpachapin chiqankixa, ukanakawa aruxa ist'itani. Gloria a Dios. Verso 38. Jumax liyt'askakitaw juk'ampi. Gloria a Dios. Jumax liyt'askakitaw juk'ampi. Entonces, akanxa alaxpach Dios awkix Pilatorux respuesta churiw, ¿no? Janiw nayan markaxax aka uraqitäkiti. Aka uraqitäspax nayan servirinakaxax nuwasispaw siw. Janiw katuntapkitaspati judionakax, porque servirinaxakiw nuwasispa siw, ¿no? Pero como markaxax janiw aka mundotäkit ni aka uraqitäkis. Porque nayax ukatakiw jut aka mundoru, ukatakiw yurtha, chiqäkis, kawkïritix chiqäki. Verdad, ¿no? Castellano. Chiqäki, ukat qhanañchañataki. Ukat testificañataki. Y khitinakatix chiqankixa, ukanakaw arux ist'itani. Gloria a Dios. Entonces, palt'asisktanwa, kunas chiqax. Pilatox sarakin, ¿qué es verdad? ¿Ve? Pero Diosax siwa, yo soy el camino y la verdad. Gloria al Señor. Jesucristopï chiqa thakixa, jupapï chiqansa chiqapaxa, jupapï chiqpacha Diosax, jupapï chiqpacha reyinakansa reyipax. Diosax yupaychatapunïpa. Jupapï chiqpacha amigox. Jupapï chiqpacha, chiqpacha qullirisa. Uka Señor Jesucristopï chiqpacha, chiqpacha awatirix. Pastor verdadero, chiqpacha, jupapï. Jupan lakapan janiw utjkiti k'arisiñax, ni engaños. Janiw. Jupan lakapanx chiqa, chiqakipuniw utji, chiqa arsuñakipini. Jupawa chiqa Diosax, único, chiqa, verdadero Diosax. Janiw jupat juk'ampix yaqhax utjkiti. Janiwa, munat amigo, munat jila. Kuna chiqarak thaqhatasti yaqha chiqsti. Kuns thaqhat jumax. Señor Jesucristoru akhatam. Khititix alaxpach akapach lurki, uka Diosawa chiqpacha Diosax, uka Diosawa chiqpacha thakix. Uka Señor Jesucristowa chiqapansa chiqapax. Uka Señor Jesucristona arunakapawa chiqapans chiqapax. Porque jupax akan saskiwa, nayax jutwa aka mundurux chiqa kankañäkis ukat qhanañchiri. Jupax siwa nayätwa chiqax. Gloria a Dios. Kawkir chiqarak thaqhañanis yaqhasti. Kawkir chiqas thaqhañani. Diosan iglesiapax mayakiwa. Kunjamatix Señor Jesucristos mayakiki ukhama. Jisa, Diosan thakipax mayakiwa, jupax siw nayät thakixa. Wiñay jakañar purir thakixa. Jupa sapakiwa. Jisa, jaqixñas amtaparux, munañaparux, teologiaparux apsusipï walja thakinak. Akhamaw siw, akhamaw, akhamarakiw, ukhamarakiw thakinakax. Pero tukuyapasti, Bibliax siwa jiwañawa. Pero kawkir thakitix Jesucristoki, uka thakisti wiñay jakañarupuniw puriyi. Jay uka Jesucristotawa aka tiempo Diosan khitanitapaxa, Diosan profetapaxa qhanañchi. Ukathaw aka tiempo Diosan profetapaxa si kutt'anxapxam. Mantxañani, khitïkitix verdadero thakix, khitïkitix chiqpach aruxa ukaru. Porque aka tiemponxa walja teólogos, walja pastorat jisk'a ukanaka, Diosan arupxa mayjt'ayxapxiw. Diosan arupxa jupanakaxa mayjaruw yast uñachayxapxi. Ukhankiw pantjasiñax, ukhankiw thulltañax, ukhankiw k'ari arsuñax. Jaqiw pantjasix. Janiw Diosat ni arupas. Diosax chiqans chiqapawa, arupax chiqapuniwa. Gloria a Dios. Jaqiw pantjasix. Jisa. Pero Diosasti janiw. Jupax chiqan chiqapapuniw, porque jupax janakwa sixa, nayätwa thakixa, nayätwa chiqaxa. Ukathawa Pilatorus nayraqatapan jupax six, nayax ukatakiw yurta aka uraqin. Ukatakiw jutha aka uraqiru. Kunäkitix chiqa kankañax uka qhanañchiri, ukat parliri. Gloria a Dios. Jesucristokiw chiqax. Ukat khursurux janiw utjkit confianza khitinsa. Gloria a Dios. Entonces, Jesucristowa chiqpacha evangeliox. Ya. Chiqpacha religión cristiana ukaxa Jesucristowa. Jesucristo. Y arupasti chiqapuni. Chiqans chiqapapuni. Janiwa Santa Biblian utjkiti kawkha chiqans maysk'a jan walis. Taqpach Bibliaxa Diosan arupawa, chiqans chiqapa. Ukwa Diosax aka tiempona profetap tuq qhanañchuni. Gloria a Dios. Entonces, liyt'askakiñäni juk'ampi. Liyt'askakiñäni. A ver, munaraktanwa mä partimpi liyt'aña. Kawkhankisa, maru utji, Primera de Juan. Primera de Juan. Uk thaqt'asiñäni, capítulo 3. Capítulo 3, verso 18. Verso 18. Kamsis uka ujanxa. Akanxa kamsiwa. Primera de Juan, capítulo 3, verso 18. Hijitos míos, no amemos de palabra, ni de lengua, sino de obra y en verdad. ¿Ve? 19. Y en esto conocemos que somos de la verdad y tenemos nuestros corazones certificados delante de Él. Gloria a Dios. Aka ujan apóstol Juan jupax wali suma q'aya arumpi arst'i, ¿no? Hijitos míos. Nayan wawanakax, espiritual wawanakax siwa. Jumanakax janiw laka ujampiki, arumpiki munasipxamti. Nukax luräwimpi munasipxam. Y chiqa kankañampi, ahí está, chiqa kankañampi. Khitis chiqaxa? Jesucristo. Kunapachatix Jesucristonkañänix, Cristox jumankanixa, jumax chiqakipuniskätaw. Jisa. Ukat sixakanxa, akanwa yatistanxa, que jiwasanakaxa chiqankatasna. ¿Ve? Y en esto conocemos que somos de la verdad. Gloria a Dios. Cristonkirinakaxa chiqankirïtanay, porque Cristo chiqax. Y sitix jiwasax Jesucristonkstanxa, entonces sitix jiwasax uka arunkstanxa, ukhamax chiqankasktanay. Chiqaruy arkasktanxa. Ukatwa payaspa Juan, Primero de Juan, capítulo 5, ukanxa akham sawayrak qillqatanakax. A ver. Liyt'awayañäni. Verso 20. Primera de Juan, capítulo 5, verso 20. Ukan siwa akhama. Empero sabemos que el Hijo de Dios es venido y nos ha dado entendimiento para conocer al que es verdadero. Gloria a Dios. Gloria al Señor. A ver, mayamp liyt'aka verso 20. Empero sabemos que el Hijo de Dios es venido y nos ha dado entendimiento para conocer al que es verdadero. Y estamos en el verdadero, en su Hijo Jesucristo. Este es el verdadero Dios y la vida eterna. Gloria a Dios. Kunja kusiskañas. Kunja kusiskañas aka arunakax. O si jiwasanakax yattanwa. Khitïkitix Diosan yuqapax, Diosan wawapax. Uka Diosan wawapax jutiw akapacharu janchir tukt'asna. Ukat jiwasanakarux churistu sabiduría, entendimiento. Yatiñataki, uñt'añataki, khitïkitix chiqpachax uka. Ukat jiwasaxa uka chiqpachanktan. Jesucristo tuqi. Y uka Jesucristowa chiqpacha Diosax. Gloria a Dios. Kawkharurak aka arunakat sarañanisti. Urasax inamayaw jaqix si khayach chiqapach, ukach chiqapach. Ya. Domingo pachach, sábado pachach, jan ukax khitï pachach. Jiwasax uñanuqasisktan. Pero Diosax sarakisa, yo soy el camino, la verdad y la vida. Uka kimsa jach'a arunakaw utji. Camino, verdad y vida. Khitisa? Jesucristo. Porque jupaw sixa, yo soy, nayät, ¿sí o no? Entonces, pasir programanx parlt'astanwa thaki, kunas thakix. Ichax Gálgotan parlt'asiktanwa chiqa. Kunas chiqax, khitis chiqax. Jesucristow chiqa, jupaw siwa, nayät chiqax. Ukat aka textonak liyt'anta, apanta jumanakataki. Todavía utjiw algo más. Apocalipsis 19, ukan qillqt'ataw yaqha textompi. A ver, Apocalipsis 19, verso 11, ukanx saskakiwa. Y vi el cielo abierto, y aquí un caballo blanco, el que estaba sentado sobre él era llamado Fiel y Verdadero. ¿Ve? Era llamado Fiel y Verdadero, el cual con justicia juzga y pelea. Khitirakista akasti. Uka janq'u caballoxar qunxatt'at. Khitis. Khitïkitixa chiqans, chiqapa. Fiel y verdadero. Khitis jupax? Señor Jesucristo. Jupawa. Chiqa thaki. Chiqa evangelio. Chiqa arru. Jisa. Jupawa chiqa amigo. Jupawa chiqpach awatiri. Jupaw chiqpacha qulliri. Jupaw chiqpach khuyapayasiri. Jupaw chiqpach Diosax. Ukat khursurux k'arikamakiw, engañkamakiwa. Señor Jesucristokiwa chiqax. Jupax siw nayax thakix. Ukat pasirix sapx, aka chiqa thakixa wilampi ch'axch'utawa. Janiw jaqix jichhür kunjamatix apsus munañaparu, ¿no? Kunayman teologiampi, yatichäwimpi, aksaw, uksaw, yasta jaqinakax apsus thaki. Uka thakin janiw utjkit kuna wilasa. Pero aka chiqpach thakiki, Jesucristo. Uka thakisti wilampi ch'axch'utaw. Qalltatpach. Qalltatpach. Kunapachatix jaqix juchanchasixa, Adán Evax juchar jalantawayxix, desobediencia ukaruxa. Yast ukkhathaw wartat wilax. Mä urqu ovejan wilapax wartata. Uka urqu ovejan ya lip'ichipampi jisnach. Uka t'arwap tuqi lurata, uka isimpi Diosax isthapiyi. Porque Adanax q'alaläxasinx llaqanakat, higos llaqanakat lurasitayn isxa. Ukamp tapt'asi imantasi saskwat. Janiw Diosar uka agradkit. Ya. Ukatwa Diosax mä cordero sacrificawayi, uka corderon isipampiw isintayi. Ukatwa akax wiñay jakañaru irpir thakix, purir thakix, wilampi ch'axch'ut. Ukatxa Caín ukawa Abel jilapar jiwayaraki. Caín ukast Bibliax siwa Diosan, o perdón, supayan wawapan siwa. Abel ukasti Diosan wawaparaki. ¿Ve? Entonces, Caín supayan wawapawa, jakañapaqi Abel jilaparu. Porque Abel jilapax chiqa Diosar uñt'an. Jupax chiqa thakinkänwa. Jupax chiqa religión ukankänwa. Jupaxa chiqa sacrificio luqtarakïna, mä cordero wila wartasa. Porque uka wila wartäwinkiw chiqa thakix, chiqa kankañas, jakañas, gloria a Dios. Ukhatwa thakix wilampi ch'axch'ut jutaway. Walja Diosan wawanakapaw, profetanakaw wilanakap wartawayapxi. Jisa. Evangelio aka thakixa wilampi ch'axch'utawa. Ukatsti Señor Jesucristox aka uraqin uñsti yuriwayi. O jupaw verdadero Dios, chiqa Dios, chiqa thaki. Ukat jupax wilap wartasiwayi. Calvario cruzana asut'jata, clavonakampis liq'intata. Uk jupax amuyt'am uñjam. Entonces aka thakixa wilampi ch'axch'utawa, chiqa kankaña, chiqa Diosak ukasti wilampi ch'axch'utawa. Ukatwa qhispiyasiñax utji uka Jesucriston wilapan. Janiw ukat uksarux kunjam manerans qhispiyasksnati. Aceptaña wakisi Señor Jesucristoru, porque jupawa chiqa thakixa, jupawa chiqa kankañax. Jupan arupawa chiqans chiqapax, jupawa chiqa Diosax. Jupax siw: yo soy la verdad. Gloria al Señor. Diosax ukhamax bendispan. Juk'ampi parlt'askakiñäniwa, pero mä q'uchu ist'awayarakiñäni, importanterakiw mä q'uchux. A ver, jilata técnico, uskt'awayasma mä q'uchu, aka radiotpacha Diosar yupayst'arakiñäni mä grabación tuqi. Gloria a Dios. Este himno lo hemos cantado por muchos años en nuestras congregaciones. Sembraré, sembraré la simiente preciosa del glorioso evangelio de amor. Preciosa alabanza que ha sido de mucha bendición para cada uno de nosotros. Si lo sabes, acompáñame. Sembraré la simiente preciosa del glorioso evangelio de amor. Sembraré, sembraré mientras viva, dejaré el resultado al Señor. Sembraré, sembraré, mientras viva simiente de amor. Segaré, segaré, al hallarme en la casa de Dios. La gloria sea a ti, Señor. Sembraré en corazones sensibles la doctrina de Dios del perdón. Sembraré, sembraré mientras viva, dejaré el resultado al Señor. Sembraré, sembraré, mientras viva simiente de amor. Segaré, segaré, al hallarme en la casa de Dios. Digan lo que digan, yo me gozo en su palabra. Por eso le alabo a mi Dios con todo mi corazón. Te amo, Jesús. Sembraré en corazones de mármol la bendita palabra de Dios. Sembraré, sembraré mientras viva, dejaré el resultado al Señor. Sembraré, sembraré, mientras viva simiente de amor. Segaré, segaré, al hallarme en la casa de Dios. Sembraré, sembraré, mientras viva simiente de amor. Segaré, segaré, al hallarme en la casa de Dios, al hallarme en la casa de Dios, al hallarme en la casa de Dios. Gloria al Señor. Kunja askis uka q'uchux, uka yupaychäwix, uka alabanzax. Ve, sembraré, sembraré. Yapuchäw, yapuchäw. Jisa. Uka suma jathasti, aka chiqpacha evangelio. Kawkir evangeliotix Diosax jaytawayi. Primeros apóstoles. Uka 120 creyentenaka, Hechos capítulo 2, ukan uñsti, 120, 120. Yachanaka, warminaka. Aun María jupaw ukankanxa. Katuqapxänwa bautismo del Espíritu Santo. Chiqpacha, chiqpacha, qullan ajay bautismo, aqkir nina. Ukawa chiqa Diosan thakipax. Ukampis jichhürux waljani ukatx saraqtxi. Uksaru, aksaru, yasta, amtanakaparu thakinakax apsusxa. Ukaw sinti llakiskayax. Jay ukatapï Diosax aka tiempon khithani mä profeta mensajero ukan lakap tuqiwa ischistu, kutxatxañäni nayra antiguo evangelio, nayra thakhiru. Kunjämatix Jeremíasax six, thakhiw janakar sayt'asipxam, ukatsti nayra thakhik ukat jiskt'asim, ukat uka thakhinjam saram, ukat samarañ jikxatäta almamataki. Gloria a Dios. Munat jila, munat kullaka, uka chiqa thakhinktati? Sitix jumax Jesucristor aceptstax, Señor Jesucriston sutipar bautizatästax uma bautismo tuqi. Ukxarux Señor Jesucriston wilapampi jariqatästax juchanakamat. Ukxarux uka Señor Jesucristo qullan ajayuna ajkirninana bautizatästaxa, jumax uka chiqa thakhinktawa. Uka chiqa kankaña, uka chiqa arunktawa. Sarantaskakim. Jan ch'iqarus kupirus saraqtamti. Uka k'ullk'u thakhina, chiqa Jesucristo, uka thakhin sarantaskakim. Puriskata wiñaykañaru. Katuqaskata machaq cuerpo. Porque uka thakhinjam saririnakatakix Diosax wakichaskiw machaq janchi. Janir Diosax jutkanix. Ukürkam jakaskañanix. Entonces, mä ch'ipxtanwa cambiatañäni si Bibliax. Uka raptun, arrebatamientun sarxañasataki. Nayraqatx Cristonkir jiwiranakaw jaktani. Khitinakatix uka chiqa thakinjam sarawayapxi. Y chiqa arurjam permanecipxi. Chiqa evangelion permanecipxi. Ukham permanecis jupanakax aka uraqin janchi jakañ tukuyxapxi. Jupanakaw jaktani nayraqatxa siwa Tesalonicenses libronxa. Los creyentes en Cristo resucitarán primero. Y luego nosotros. ¿Ve? Luego nosotros, khitinakati ukürkam jakaskañanix. Mä ch'ipxtanwa machaqar tukuyatañäni. Kunja kusisiñas. Ukhamax Señor Jesucristox siwa, yo soy el camino, la verdad y la vida. Ukat parlt'asisktanxa. Señor Jesucristox siwa, nayätwa thakixa, nayätwa chiqaxa, nayarakïtwa jakañaxa. Gloria a Dios. Janiw ukat juk'amp yaqhax utjkiti. Kuna thakis thaqañän ukatxa. Sitix jumax khiti jaqin apsut thakis, khiti teologian apsut thakinjam sarätaxa, chhaqätaw, jiwañaruw purïta. Pero aka Cristo, aka glorioso chiqa evangelio, uka thakinjam sarätaxa, kawkir thakitix wilampi ch'axch'utäkix uka thakinjam sarätaxa, tukuyapax wiñay jakañäw. Kalwatanx invitansmaw. Jan jumax yaqha thakinakar confiasimti. Kunjamti pasirix liyt'tan Proverbios libronxa, uka thakinakan tukuyapaxa jiwañawa. Pero utjatayna uka thakinak taypinx mä chiqa thaki, uka chiqa thakisti Señor Jesucristo. Khititix alaxpach akapach lurki. Khititix juman manum pagir jutki. Khititix jumalayku wilap wartaski. Khititix aka tiemponsa uka imantat arunakapa mä profetatap qhanañchki. Uka Jesucristo chiqa Diosax. Jisa. Uka Jesucristo chiqa thakix. Uka Jesucristowa chiqa arux. Uka arunay Permaneceñäni, sirviñäni. Ukhamax munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Ukhamaraki Perú lugarana Radio Red Wankani ist'irinaka. Akhakamax parlt'astanwa khitïtaynas thakix. Y kunataynas chiqax. Khitïtaynas chiqax. Tir programanwa kimsiri arukat parlt'asirakiñäni, porque ukanax siwa, yo soy la vida. Jakaña, jakaña. Gloria a Dios. Ukhamaxa, munat jilanaka, kullakanaka, mayampisa arumt'atäpxtawa, kawkha chiqanakantix aymar laxrat parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, ist'apxta aka Diosan qullan arunakapa, jumanakaruwa mä kutimpis Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma. Suyt'asipkakim, si Diosax todavía janir jutkani jakaña permitiskistani, porque jupan amparapanktanwa. Permitiskistani jutir programanx Dios mediante purt'asinkañäniwa, juk'ampi Diosan arunakapa arsuñataki, yatiyañataki taqi jumanakaru. Ukhamasti, jumanakan jilatama, hermano Lino, aka alwatanx saniwayapxsmawa, Diosampikiya. Mä sumakiya aka semanax Dios mediante qamasirakiñäni. Janiw Diosat armasïtati. Jumax asitipunïtaw, culturu, iglesiaru puriwayätawa, kawkhans chiqa evangeliox parlasi, uk jumax thaqtañamax. Kawkhans chiqa thakinjam sarantasipki, uka. Ve, janiw jaqin kamachinakapampi yapantata, janiw jaqin yatichäwinakapa, jan ukax Diosan chiqa arunakapa. Ya. Porque ukankakiwa wiñay jakañar puriñax. Ukhamasti munat jilatanaka, kullakanaka, Diosampikiya jutir programkama. Ukhamäpan. Gloria a Dios. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.